Hi, saluton. You are in the pattern page of my video project Zamenhofaj Meditoj, which is an Esperanto expression, meaning Zamenhofian or Zamenhof's meditation. Ludwig Leger Zamenhof is the original author of the Esperanto language project, which eventually became a living language. So, if you don't understand Esperanto, maybe you won't support this Patreon. So, thank you and goodbye. Now I will switch to Esperanto. Caraj, mi pensas ke ĉi tiu projekto valoras la penon. Estas sufiĉe longa engaĝo, ĉar mi intencas fari tion dum unu jaro ĉiutage 366 meditoj. Kaj mi volas vian subtenon. Mi ne bezonas multe da subteno. Ni diru ke sufiĉas dek subtenantoj por daŭrigi la projekton. Ĉar estas multe da tempo por tio. Jam vi povas vidi kelkajn meditoj publike. Sed por la homoj kiuj volas subteni min aŭ iĝi garantiantoj aŭ patronoj de la projekto, estos aliaj specialaj aferoj, specialaj avantaĝoj por ili. Kaj do estas temas pri eksperimento. Estas mia unua fojo en Patreon, mi ne scias ĉu ĝi funkcias aŭ ne por tiu ĉi celo. Decidu vi mem. Dankon, ĝis kaj antaŭen senfine.